Kesiangan nih. Mau lanjut ke Pagardewa. Sampai Kubu Liku. Wah, kita lihat pemandangannya. Luar biasa, subhanallah. Pemandangan kabutnya keren. Ini perbatasan Batu Ketulis dengan Sekincau.